Mawan kaji pat shasan shiga, Mawan kaji pat shasan hpung ni, Unity Lungseng Mawng mayan hkan, November 17 ya jahpawt, pat shasan bungli shang ai shaloi, kani lusha masha, U Maung Nai, U Saw Maung, U Nai Lin, Maran Naw San, U Nyan Win, U Myu Aung, U E Ta Aung, Magawng Tu Ja, Tangbau Naw Aung, U Htun Htun Zaw hte Maw Maw Bum kaw nga ai, Malang Naw Aung ni hpe lu rim la ai lam chye lu ai. Matut nna sawktam sagawn yu ai shaloi, kani dut sha masha, U Htun Htun Zaw kaw kani hpraw bang da ai penicillin bu mali, Tangbau Naw Aung kaw na bu langai hte, U Nyan Win kawn, tai nga lung bu mi lu rim la ai. Ndai lu rim la ai kani hpaga masha ni hte, kani lusha masha ni hpe gaw, seng ang ai ni kawn, shadum sharin nna, ging dan ai dam jaw nhtawm, bai dat dat ya sai re. Rim hkrum ai ni kaw, shadang, Tangbau Naw Aung gaw, Myitkyina chyep pawng shan, prat ana gaw gap tawn dabang na rai nna, U Su Maung gaw, Myen hpyen la, ku bai nambat, 4640009 re nga nna, Mawan kaji na, u hku shiga jaw wa ai.